Mangalua atau kawin lari untuk orang Batak itu bukan karena tidak setujui, tapi karena nggak punya uang untuk sinamot, nggak punya uang untuk membuat pesta. Itu fakta. Jadi kalau ada yang mengatakan karena nggak setujui, itu sangat sedikit. Yang paling mendominasi adalah dang adong sinamot na, dang adong hepeng na lawan pesta, baju dua hema. Fakta, among nami mangaluahon inong nami na jolo, tujabuni opong nami siap budan di Huta Bayu, Tanah Jawa, Simalungun. Di pasu-pasu ma among nami inang nami di gereja HKI, dungi pasu-pasu raja. Di pasar pamura ni Pak Paham ma, pabua naong di raja hobur raja guktuk, itaruh mejabar. Ima na terjadi dung SMP mahami merdalam maparnguluan ni natutui ipatu pama adat pasahat sulang-sulang pohopo ima laho manobus utang adat pajolo gogo papudi uhum di dia dipatupa ulaon pasahat sulang-sulang pohopui apalagi di jolo jabunami do di halaman dipasang mata ratak di paherbang ma akal lagi tia puasa di hati hai sopala adong dope aka wisma di kota Medanon jala songan batu ni sulang manang soba-soba nih adat dot uhum ni marapahan tu marga cara guguk di pasahat ma songon sobani adat na di pasahat ni aka pahopuna pahopuni opung bau nami manang aka bere ni tulang daun na tulang nami hami do burhat di paruhat aka mung nami aka bapuda nami pasahaton songon sobani adat tu tulang daun na tulang nami ima ulaon mangadati manang pasahat sulang-sulang pahopu sian mereka bakpahan tu marga Raja Guguk alaniaha hatop adong niaduna liling adong napinay mana memang masalah hepeng do masalah sinadongan do dan adong sinamot na jolo dan tapatupa laho patupahon pesta adat nago itu fakta jala memang dak 3B sisongoni di zaman Saunarion pasahat sulang-sulang pohopu dinalaho manobus utang adat pajolo gogo papudi uhum alana na jolo memang ekonomi sangat-sangat terbatas hasit mandangurhon tangas suada horasma bangsa Batak